Kechehek lo pule. Kuan lo. Eh, tabang, oi, tabang. Neta ide pa, pangcham dam yang ta kachinglu dam, be ikali kangsam thi thupo. Kachinglu ke avelo. Pangcham dam chot lo. Mane alangsun mithi dek ha. Trainer lo ya. Biryani, chicken biryani, anda biryani, poi phuthang na phuthang bitan. Archak na ko la. Pho ar pho lo, amatsi ne chinine lo. Ne record ne ning arlo. Lasi anda biryani, chicken biryani, chai anda biryani, ekdom sob chini arlo. Si train kedam sar atum, arnam atum. Momo ta train along kedun he. Bang la chana chojor, ano chojor atum. Iphuthak nang bap tangte archak dunri. Ne si nangthanlo. La karchak lo loss week itum. Itum ko-an dak ibi ok chipangtang ladak Karbi Anglong pen. Si hadak karchak dunri ke gulam lo. Gulam puta lake hala. Je bang kali, tasa je gulam kali. Laso gulam ke. अंडा बिरयानी, चिकन बिरयानी खाना भैया। Theklong. Oh, theklong lo, theklong lo. Dimak seng lang lo. मसला भैया, चना मसला। गरम गरम चना मसला भैया, चना मसला। भैया, चना मसला। गरम गरम सिर्फ 10 रुपए भैया। कितना लेना है भैया? ये बिहार का चना है भैया। खाने के लिए बहुत अच्छा है। आपको बेबी के लिए छोड़ देगा चना खा के भैया। भैया, बिरयानी चाहिए। अंडा बिरयानी, चिकन बिरयानी खाना भैया, खाना गरम गरम भैया। सिर्फ 10 रुपए भैया, सिर्फ 10 रुपए। अंडा बिरयानी, चिकन बिरयानी खाना भैया, खाना ले लो भैया। अब भैया ले लो खाना, अंडा बिरयानी, चिकन बिरयानी। अरे गरम गरम भैया, ले लो ना, सिर्फ 10 रुपए भैया। अरे ज्यादा नहीं है, महंगा नहीं है भैया, सस्ता है। अरे भैया तू खाना नहीं चाहिए, तू रोटी खाओ, गरम गरम रोटी। होगा ना? होगा रोटी, दाल रोटी, मणिपुरी रोटी, असम का रोटी। होगा ना भैया? ठीक है भैया, छोड़ दिए। हो गया, हो गया। Power Cup opening ceremony. Bhai sar Kira Ingti. The Colombia famous singer. Sarmina. Worka, worka. Sarmina, mina, sar, stand for Karchong ho. Nangdung lele, nangpi lele, kidun lele. Kangri ke ne ta kali, kangri ke nang ta kali. Sarmina, mina, sar, imphai. Stand for Karchong ho. Netum non Kangthi si do. Kangthi Langso. Mane dolong arum si do. Netum langdun bang lo, karjang atum. Monit atum aphan theklonglok pulote chiso cherti karjang atum. Laso aputhak nanglitum reply pi-ik tha. Lasi, laso karjang atum kopi pilo kacheplang. Risomar theklonglote pro kachilum cherti. Lasi laso ma chedon atum. Lasi ne lahai atum an dun isi bonai pipo. Non maloma o korjang anuttin ta pang. Risomar theklonglok ta chilum chet alang. Labang lo don atum, lasi lason ma chokche. Non hulang chilum kangta ai ho. This stand for Pharchong ho. हम तो माल पिएंगे, लिंगड़ी के भाटी में माल पिएंगे, माल पिएंगे, माल पिएंगे। গৰু মাংস খাই লওঁ অলপ। Oi, ok doma bang tengka. Ok dolo kadi. Hor ke jun jabo. Nang ne de, hor ke. Oi, hola, oi, hor lang macam na kola. Oh, Brandis. Oi, mama, kilo ma enai ka? Den ni, pin po den de. Ai, cancel ko ne, ne. Bangchang udah, माल पिएंगे। माल पिएंगे, हम तो माल पिएंगे, लंगड़ी के बाटी में माल पिएंगे। माल पिएंगे। जहाज चला जा रही है। Oi, korli ok nangpina ho, ok. Bapu, pias pen. Hello.